Tangiang mahita. Puji-pujian go kamaliat yang mahupasat rohanami tuho ali Tuhan Jehovah na marhabang so di banogijang. Siala asidot holong ni roham na manotong di hamu ganup marsada-sada ali Tuhan. Ali Tuhan Jehovah satu kenai lau mabigi hatam na mahami. Homa ali Tuhan na mga ramoti ati-ati dohot pikiran nami be asa buih watu si hami jala hulau kami hatam na lamar saringar tutong atungan nami marhititi guarni Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Horas semadi hita saluhutna amanami inanami haangin na nihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus turpuk ni jamita di minggu sadarion ima dienetsian pesalmen bidu 36 mamuka mesian ayat na paunopon tolhas tu ayat na pa 10 sadahon sonon maridok hatana disi tolhas rodi langit doa ka asini ruham ale jahuba tolhas rodi aka ubu doa sitongamu sobokon angka doluk ni debata do hati koramu doson aik na sumar do aka panghumu di permudu hodo jolma dohot pinahan ali jahuba tung na arga situtu do asini ruham ali debata jadi marhapo rusat di perlingguman ni hawong do aka anak ni jolma di hamap ham hodo nasida do tabo-tabo ni bagasmu jala di painupon hodo tunasida sian batang aik ni aka hahis saumi eden mi ay di labung mido muwal hangluan di bagasan hati uron mi huida hami hati uron say panini maasini roham tuaka na tumadaho jala hati koramu tuaka na ujur marroha ido ianggo sahat na jala nagabi topik ni di mata di minggu ta sadarion ima di mata para siroha na manotong di mata para siroha na manotong damang dainang haanggi na pinaribot na nihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus turpukon ima puji-pujian siala akadingkan bahasa ni debata na dipaadar ni Raja David uju di nguluna ala ikut taida do hasadaw ni turpukon sian ayat na parjolo saat ayat na 12 hon asabuhi taat tusi turpuk na sinuraton ni Raja Davidon parjolo digobarhon Raja David do hajahaton ni jolma naso marhabiarat tu Jehovah di bata ima ayat na parjolo satu ayat na palimahon dungi di patorang ibana hapapatar ni asini rohani Jehovah di bata tu akan na tinopana ima ayat na paunopon sayat satu ayat na pasapuluhon dungi di surat tong ibana matangyang na asa say totong diramoti jala di padaw aka jolmai sian aka parjahat ima di ayat 10 sada satro di ayat 12 jala turpuk ta pesalmen 36 ayat onom 110 sada on maggombarhon hapapatar ni dinggan bahasa ni Jehovah di mata na dipaadar Raja David tu sudah kita domu tu gowarni minggu ima minggu padua hodung epipanias namar labatan hapapatar alani i adong tolu gobaran hapapatar ni dinggan bahasa ni dibata na dipaadar ni Raja David marhite turpukon na parjolo ima hapapatar asini rohani dibata na satia jala na so tarbulahon manangisi alani tibo dohot balgani rohani ima di ayat na panopon dohot ayat papituhon na paduahon hapapatar ni asini rohana marhite na masa di akan jolma na ni asian na ima ayat na pawaluhon tolhas to ayat na pasiyahon na patuluhon hapapatar ni asini rohana marhite pakokopion dohot hatigoran ni Tuhan di bata
ima ayat na pasapuluhon tolhas to ayat na pasapuluh sadahon. Namang dinang nanihalongan kahado na lagu hitaida siyan hatorang ni turpuk na parjolo hapapatar ni tibodohot balga ni asin ni rohani di bata. Damang dinang nanihulungan di bagasan guwar ni Tuhan Yesus Kristus karakter na rumikot jala na ubarga siyan Tuhan Jehovah na dipapatar marhite turpukon ima asin ni rohani Jehovah na rumikot alahata asin ni rohaido na mamuhay akka hapapatar ni karakter ni Jehovah na dipaadar Raja David marhite turpukon. Di bagasan karakter para si rohaido patar na marpermuati rohan i Jehovah mida akka pardosa. Mulak no rohana nang pemerdosa jolmay jala nang mabiyar mida ibana. Jala ido na dipatorang Raja David marhite turpukon di bagasan hajahatan do jolmay alay nang hapalang balga ni asin ni rohana say mulak do rohana siala holong nay tuakan na tinopana jala ido lapatan na alpha dot omega napatorakon ia asin ni rohana manotong sian mulana sahat tu ujung ni hasyanganon olat Tuhan Jehovah do para si rohana satia jala manotong damang denang naniholongan sude akka pabahenan ni Tuhan Jehovah di Portebion dang buhi sirang sian karakter asin ni rohay nang pidibagasan uhum na dipatigor iba na sangon panguhum alay nang buhi siyan karakter asin ni rohana ay uhum ipe song napapatar ni asin ni rohana ido jala lampatar may marhite harorowan na dibagasan Kristus Yesus na paluahon sude akan na tinopa marhite na dihokop iba na do hamatiani holan asa malua sude jolmay siyan humani laos napotan hangaluad do jolmay marhite hayhon na napataluhon hamatiani alani ido tadok asini rohani Jehovah ido karakter na balga siyat Tuhan Jehovah jala ido na dipaandar Raja David marhite turpukon. Damang dinang nanihulungan di ayat na paano di do tolhas ro di langit do akka asini roham ale Jehovah tolhas ro di akka obudo hasit tongamu molo di dok Raja David hata tolhas ro di langit do tolhas ro di akka obun na maggobarro tibo ni rohani Jehovah na sumuy di bahin manang isipe na adong di hasiyang ganon jala nang adong di bata na asing na buhay mangulahon na di papatar Tuhan Jehovah tuwaka na tinopa na adong di hasiyang ganon garyada manginang diait na papituhon lampatar do balga ni asin ni rohana di patorang Raja David marhite na didok di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale Jehovah sian hatai takas do di perhatutu Raja David balga ni asin ni rohani Jehovah sian adak kolat tu jolmai HP di permudu di pata dohot do tahe aka pinahan pe di permudu siani takas do na bersifat holistik do karakter ni asini rohani Jehovah di pakilalahon Raja David ubahed di surat ton ibana hatai alani i lampatarma dikita ia asini rohani Jehovah dang anong batas na dang marlimit jala dang tarbahen manang isip ido ubahed di doktol hasro di langit do asini rohana ay dang anong natukboy mabayan songon pabahenan ni Jehovah napaduahon damang dinang nanihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus ima hapapatar ni asin ni rohana di akka jolma na ni asyasyan na ima di ayat na pawaluhon tolhas tuet na pasiyahon di bagian na padua honon tong do dipuk kamarhiti hata arga situtudo asin ni roham ale de bata alay di bagian di paadar Raja David do ahana masa dia kajolma na ni asyanay alani arga situtudo asin ni rohana gabi marhaporusad di parlinggoman ni habong na do akajolmay jala di papatar doi musay di ayat na pasiya naman dok jala di painupok ko do tu nasida siyan batang aik ni akka hahis saumi
Jadi boy mata ida manginang padongalion ni di bata tu akka jolma songon na tersurat di Psalmen 23. Songon parmahat do Jehovah jala hita do biru-biruna molo male dibuat do tu akka japalan na lomak jala molo mawas pe ditogihon do hita tu aik na tiyo dang di loas di batata hita hansusaan dang di loas ibana hita mahuas jala atura paron songon ido gobaran ni arga ni asini rohana tu akka jolma namar hapor lusa tu ibana jolma na mangulu di jolma na bagasan ibana na makaporsiya ibana maluas yan rimasna jala dang di pansombo manaon ragam ni pangujunan sa halak ni jolmay alay rap dohot ibana do hita jala di dongani manaon saluhut na masa di nguluta laos di parade do akan narikot di parmudu do hita jala di pergugoi mangadopi saluhut na asa margugo jolmai jala tau pasangapon ibana Jehovah si parmahak kita alani iya manginang hapapatar ni asini rohana marhite na masa diakap jolma na marhapur satu Jehovah ima na perjolo di parade do akan narikot di jolmai na paduahon di permudu jala di dongan ibana do jolmai asa mardalan di bagasan hasitoan jala unang lilu jolmai na patuluhod di linggomi do jolmai jala di padaw siyan akan na jahat ala marlinggom di bagasan ni habong na do jolma na marhaporuson tu ibana na patuluhod damang dainang na parpudi ima hapapatar ni asini rohana marhite pakkokopiod dohot hatigoran ni Tuhan di bata ima ayat na pasapuluhon tolhas to ayat na pasapuluh sadahon damang denang na ni holongan di bagian na patuluhan noon ima bagian penutup siyan puji-pujian na sinuraton ni Raja David di turpukon jala di bagian no bentuk ni tangiang do di bahan Raja David tu Jehovah di bata dong di patorang Raja David hapapatar ni asin rohani Jehovah di ayat na panopon sayat satu ayat na pasihon di sipuli ibana ma di ayat na pasapulu marhiti hata ay di labung mi do mual hanguluan di bagasan hati uromi huida hami hati uron marhiti pa ni pulion ni ibana nanayang dohonon ni Raja David siyani ima Tuhan Jehovah do mual ni hanguluan jasmani ng spiritual hanguluan di perdagingon dohot di partodion na marlapatan molosay di labung ni debata do akka jolmay taruli ma di akka narikot ni nguluna ay ibana do mual hanguluan ni dos doi songon suwa-suwanan na sinua di labung ni mual manang batang ay say nadumeng gadoy siyan na sinuan di halongonan di tanong na mahiyang alani ido asa didok Raja David di labung na domual hangluan jala molo didok di bagasan hatiuran na taida hatiuran na naing didok Raja David di sini dang mardalan akka jolmay di bagasan halomon sada gobarat doi na madok molo hatiuran ni Jehovah do natayguto jala gebe palitotta di namadalani nguluta mahita totong mardalad di dalan na sitong jaladang tarujuk kita tu dalan haholomoni hatiuron na didok di si iman tod di ni debata manang didok manuang tod di perbadiya na di basa-basa hon ni debata tu akka jolma marhaporusat tu ibana tod di ima na mangajar hon dohot patiur horohan ng pikiran ni jolmai asa mangulahon na hobar tulomo ni rohani Jehovah jalabuy padahon ngulu na siyan aka ulawn haholomon manang hajahaton marhite panorangiyon na siya to di siyan hatorangan niya manginang lampatar matuhan Jehovah domuwal ni hanguluan perdangingon songoni ng partodion di nguluta diaka na marhapurusan tu ibana damang dinang diat na basa pulsa dahon partangiyang do Raja David asa sa di paninin di bata asini rohana dohot hatigoran na tuak ka tumadda ibana dohot tuak ka na ujur marruha
sian parjolo nunga di pa ada Raja David balgani asini rohana dungi di patorang do parmahanion na dia kajol masongo biru-biruna nang martangi yang du ibana asa say totong di dongani di bata akan jol mana tumanda ibana jala unang masot asini rohana di hata Indonesia di dok lanjutkanlah kasih setiamu bagi orang yang mengenal engkau takas do siya paduhani marpangiduad do Raja David asa manotong asini rohana siya nong dipakilalahon jala di parhatutu ibana hinauli dohot hinatabo ni pangiduan ni debata uju di nguluna alan alay na perlu tayo ngotsin Raja David siala uduk dohot marhapur sado ibana tu Jehovah jala manghiton hati yuron na pinasahat ni debata atu ibana asa taruli ibana dia asini rohani debata tarlumobi di na manguluho bangso Israel gabi bangso na balga hati ay nang pehiya iba na mardosa alay dang buwi tarlupahon hita balga ni asin ni rohani Jehovah tu ibana ujo di ngoluna dohot di hauduhon ni ibana tiki mangulahon na hubar tulomong ni rohani di bata ala ni ido asa totong angka pajahatur bukon marningot ia tangiang ni Raja Davidon totong do marlaku tu hita satu nuang lapatan na ikut totong do hita martangiang tu dibata asa unang masot asin ni rohana tu hita siala holan ibana do mual hanguluata di pardagingon song ni nang di partod diota asa totok kita mardalan tiga sitongan unang dipapatar ibana di nguluta anong sada ilustrasi damang dinang ima sa halak petani na mabayang sada petunjuk ara angin digijang ni gudang na jadi tulisan nai adong si ditulison manang disuraton debata para si roha manang mas Indonesia nya ala itu kasih ina jadi di sadatiki adong masa harak turis na so di jonok tanah pertanian nih jala mangida penunjuk arah angin na bergerak ala nih hembusan angin jala dengan wajah yang heran turisi manyukun aduh maksudmu nah madokon debata para siroha jala merubah-ubah do songon arah angin jadi geleng-geleng ma uluni petani jadi dokiba nama daong nah maksud dang peduli tu dia arani alugu manang angin berhembus di bata totong do di bata para si roha damang dinang nanilungan pernyataan Allah itu kasih manang di bata para si roha secara tak langsung mengungkapkan arti lebih dari sekedar bahwa Allah menunjukkan kasihnya tanpa dibatasi lingkungan. Pernyataan itu berarti bahwa kasih adalah hakikat dari karakter Allah. Kita tidak akan pernah dapat menduga kedalaman kasih Allah bahkan dalam keabadian sekalipun. Jika Allah itu kasih sebagai anak-anaknya, seharusnya kita juga serupa dengannya. Jika tak ada kasih dan kehangatan dalam hati kita terhadap sesama, mungkin realita pertobatan yang kita alami perlu dipertanyakan. Saudara-saudara yang terkasih dan mengdenang nani holongan, di minggu padua hondung Epipanias difakulingi di batado hita marhite hatanang diturpukon asa taingot hapapatar ni asin ni rohani Jehovah tu saluhut na tinopana para si rohana manotong do ibana jaladang adong di hasianganon na boy mabahen songon pabahenan na siala ibana do mual di hanguluan di pardagingon dohot di partodion jala manang isin namian di labung na taruli ma di hanguluan dohot hatiuron jala di dongani ibana madalani dohot mangadopi manang ape nama sa di guluta ala merlinggom di habong na do hita jala di parade do narikot di permudu-mudu do hita jala di padao sian aka
jahat ima kapapatarnya sini rohani Tuhan Jehovah buai kita tolhan saat tu tahun ni baru di tahun 2022 ang giat matutu sini rohani Jehovah nah saya totong sahur tu kita saluhut nah jala di batata ima di bata para si roha nah manotong apapun yang terjadi manangapin na masa di ngulut ta las ni roha arsakpe di batata totong debata para si roha amin martangi yang mehita mauliati madihu ali Tuhan Jehovah siala sini roham nabalgay Tuhan ali Tuhan Tuhan yak kajol maperdusa ali Tuhan ale ala sini rohami ali Tuhan tama rohami buwi di adubamu atau ali Tuhan atam nanunga hubige hami di pertikyan on ang giat may buwi huangulog kami jala tatong hupiaw hami ali Tuhan gabi sulu-sulu may di paranguluan nami jala tukok may dinaladit ali Tuhan dinamadalani paranguluan nami hami sa totong mahutang porsyon nami Yaho di bata para si roha buludo jala manotong doa si roha tuak kajol mana porsia tuak kajol mana marpangusan dia tuh mau lihat emang diwali Tuhan ramoti saluhut na mabigi channel YouTube erlas laba pojoto nalit sa buema marhite channel on nalit Tuhan martaba-taba porsia ni na sidasi maruham di hamil itu saya patau mandiri nami di hadapan muali Tuhan sisa dosa ng palusan nami unang tarabatak kapaso-paso na lao sila ng buto kami marititiguar ni Tuhan Yesus Kristus martanya kami ito amen.